Ned la yeela pa tõnd na n dɩka yõ n koos tɛkɛ yõ. Ned la yeela pa tõnd na n dɩka yõ n koos tɛkɛ yõ. Ned la yeela pa tõnd na n dɩka yõ n koos tɛkɛ yõ. Ned ka baood na n bãng bũmb ninga n be a pʋgẽ wã ye. La yãmb tõnd sẽn dat bũmb ninga ne yãmba la ned sã n tõe n dɩk yet tɩ biiblã tõe n dɩkame n koos a kɛke bɩ bur maasa, yõ wã me tõe n dɩk n koos a kɛke bɩ bur maasa, yõ wã me tõe n dɩkame n koos a kɛke bɩ bur maasa. Kirist ned Kuran pa wãbd ne a teke, Bibl pa wãbd ne a teke, a teke wãbda ne laaga. Donc Kirist nebã ne moẽmbã naada taaba n dɩt laaga yembr pʋgẽ. A teke wãbda ne laaga, pa wãbd ne Bible, pa wãbd ne Kur'ane. Donc d na n naaga taaba n wãb a teke wã n wilg tɩ bãnge tɩ a teke wãbda ne laaga, pa wãbd ne Kur'ana, pa wãbd ne Bible. Aya, y yẽem la y yẽ yel ninga sẽn wa n paasdbã, y yẽ yel ninga sẽn wa ned ka wã. Papa, tɩ d wãb kɛkɛ yaa tɩ kɛkɛ pa na n wãba ne laaga yaa, pa na n wãb ne, pa na n wãb ne Bible. Beoogo kɛk pa na n wãb ne Bible. Pa na n wãb ne Kur'an. Ya sɩda. D bãnga yẽnda. D bãnga yẽnda. D wʋma yẽnda. D wʋma yẽnda. Wala bɩ wa tɩ d na n wãba kɛkã. La m tar koɛɛg n na n kõt taaba tɩ d segd taaba. Ned fãa bãnga yaasg zĩiga. Biibl tɩ b goma Biibl goama, Kurãn tɩ b goma Kurãn goama. Ya menga. Biibl tɩ b goma Biibl goama, tɩ Kurãn tɩ b goma Kurãn goama. Yaa d wʋkd n tõog taaba la sẽn wa ned kã wã, d bãng yẽnda. Yaa wʋkd Biibl dãmbã n fõog taaba, Biibl ne Kurãn la tɩ b fõ taaba la sẽn wa ned kã wã. Yãmb me sã n yi na n kẽng daawa zĩigẽ, zã Kurãn dãmb n tɩ maan daawa wã. Tɩ yãmb pa na n tʋm ne ya tõnd sẽn lek yãmb ye. Tɩ Burkina Faso wã paam laafɩ. N bõosde la mam meng n bõosde m sugri. Zã Kurãn dãmb n tɩ maan daawa rãmbã. La a bas tõndo Biblã me, tɩ Biblã rãmb me rɩk Biblã maan daawa. Wʋmdame? Wʋma sõma. Tõnd bõos tɩ tẽngã yẽ laafɩ. La n sugri, tɩ kõt yele sugri. Ã yẽ wa wã tɩ kɛka. N Poorẽ wã na n yɩɩga kɛka. Mam yʋʋrã yaa Sɩʋg Albɛɛrɛ, mam yita Sãaba, mam yaa Sãa biiga la yaa TikTok n wa ne tõnd kaanɛ. Mam me wa n zĩime n wa yẽ TikTok pʋga, neb sẽn maan b video n yetɩ Biblã tɩ n dɩk n wãba ne a keke ne burmaasã. A, tɩ mam me yiki n tɩ bao Kurãana n wa yetɩ Biblã sãn tɩ n wãba ne a keke, Kurãana me tɩ n wãba ne a keke. Donc la gomdã talla tõnd n wa ne kaame tɩ b yetɩ tõnd gomdã ka zemse. Donc mam kota lislaam Burkina moẽmbã gilli tɩ b maan sugr tɩ Kurãn yaa yõsgr n wa, la d le sagenda taaba tɩ d zoe zãa yel ninga pʋgẽ tõnd sẽn be wã t'a ka wat ne cohésion sõng ye. M dat n pʋʋsa Burkina bembã gilli la m pʋʋs tũudmã gilli, katolika rãmba, moẽmbã, rog-n-mika rãmba, tɩ d yaasd tẽngã yĩnga. Tɩ tõnd tẽŋa la premier tɩ dĩinã yoog n pʋgda. Ya da rɩk dĩinã n lʋɩs taoore n bas tẽŋa ye. Tẽŋa n be la dĩinã be ya. Yaa Burkina Faso n be la dĩinã be ya. Burkina Faso sãn ka be, dĩin ka be ye. Donc da rɩk Burkina Faso wã n lʋɩ n degl poorẽ la dɩk tõnd dĩin-dãmbã n lʋɩs taoore tɩ dĩin-dãmbã na n bao problème n kõ tõndo. Ad sẽn wa n yɛs kaane tɩ yaa dĩin-dãmbã problème n wa ne do. Sãn da yaa tẽŋa kũm-batgo d ka na n wa yɛs kaame ye. Donc mam bõosdame tɩ neb-niibã sẽn ket poorẽ na ka maan video bãmba n na ka gom bãmbã, bɩ ned fãa reng n tek n bãng tɩ yɛl n be vɩɩmã pʋgẽ n ka segd n maan ye, n ka segd n maan ye. La mam bõosda moẽmã yaa bũmb n wa n maan tɩ mam n maane gome, la m bõosd b la yaafa, n kõt b la sugri, la m bõosd n togsd Kiristãambã me nebã tɩ ned me ra le yi n maan wa mam sẽn maana ye. Mam zoe n maaname, ned me ra le yi n maan ye tɩ b talla tõndo n na n wa wilg tõndo tɩ tõnd sẽn maana ka zems ye. Donc mam yʋʋra yaa Kabre Isuf. Wala tõnd groupe yi TikTok zugu. Wala n gom n yetɩ b na n dɩka kɛka n wãb ne Biibla. Wala gomda pa zems ye. Donc yẽ wã ne tõnd ka tɩ tõnd na n yãnes ka n kell n kos Burkina bɛɛmbã fãa yir-kɛp yaafa, la d kos moẽmbã fãa yir-kɛp yaafa tɩ d kongame gomda yaa tũdgre, le kota chrétienbã fãa yir-kɛp yaafa tɩ b maan sugri tɩ d kongame tɩ Wẽnnaam sebr pa rɩkd n maana wãna. Wãb akeke konga wʋsgo pa na le saa rũndã, pa na le saa bɩ. Ok, mam yʋʋra Zongo Abdurasmane. Mam yii TikTok zugu n maan prêche n yeele tɩ b na n dɩka Wẽnnaam sebra n wãb ateke la gomda yõsga yõsgr sɩd-sɩda, yaa tudgre, yaa tudg bedre, tɩ mam yit tɩ na n kos Burkina beembã fãa gilli yaafa, la tẽngã zãadb fãa gilli yaafa, tẽngã taoodame fãa gilli n kota yaafa, la m le kot Kirist nebã fãa gill sugri tɩ b maanem yaafa, la m le kot moẽmbã fãa gill sugri tɩ b maanem yaafa ne m sãam moẽmbã yʋʋra, tɩ m kot tɩ b maanem yaafa Wẽnd yĩnga, la m kot tẽngã taoodame n yɩlemdẽ tɩ b maanem yaafa tɩ m tudg tudgr sɩd-sɩda, n kota yaafa. Je me nomme Sori Adama et je suis membre du groupe de l'interreligieux sur les réseaux sociaux. Par cette vidéo, je m'excuse auprès de tous les Burkinabés qui sont épris de paix. Et je m'excuse aussi auprès de toute la communauté chrétienne aussi. Et je demande aussi à toute la communauté chrétienne d'accepter notre pardon. Et aussi à nos frères musulmans qui sont sentis indignés par cette vidéo d'accepter notre pardon. Parce que l'erreur est humaine. L'erreur est humaine et nous reconnaissons qu'elle peut être commise de façon intentionnelle, même si nous n'avons pas l'intention de le faire. C'est un des cas de langage qui peut arriver à n'importe qui d'entre nous. Donc je demande pardon à tous les Burkinabés et notamment à toute la communauté chrétienne. Et je tiens aussi à profiter par ce message pour prôner que toutes les religions prônent la paix. Et même si on arrive souvent à déborder dans les langages, cela ne vient pas des religions, mais cela vient de nous, mais notre propre passion, que nous devons prier à Allah pour qu'il nous éloigne de cela et qu'il puisse nous aider à cultiver la cohésion et l'harmonie entre tous les Burkinabés, quelles que soient les confessions religieuses. Et je reviens encore pour demander pardon encore à tous les Burkinabés et notamment à toute la communauté chrétienne. Et je les demande encore d'excuser mes excuses et mes pardons sincères. Et je profite encore pour dire que cela, Inch'Allah, ne va pas se reproduire. C'est une erreur que nous assumons et en tant qu'être humain, nous reconnaissons les propos et nous demandons pardon. Fo tʋmda bõe tʋʋma? Fo koodame. La est fo sẽn geta tʋʋm le ninga fo sẽn tʋma wã, leok le ninga fo sẽn leka réseaux sociaux rãmbã zugã, est yaa ne fo tʋʋmdã tũuda ne taaba? A ka tũud taabe. Donc ka zemse nika fãa dogd n bãnga a tʋʋmã zĩiga. Fo yaa ka-koaada, fo sã n wa na n zẽk gomde, fo ke tɩ fo modg t'a yɩ fo tʋʋmdã pʋga. Il faut que tɩ fo modg tɩ yɩ gom, tɩ y gom n na n waoog foogo la kẽng fo tẽngã taoore, n kẽng ne fo tẽngã taoore. Fo sẽn wa n tɛg n gom Biibl goama, Biibl yii yɛɛne Burkina ka. Donc yaa teed wʋsgo yãmb sẽn ka mi, yãmb ka tõe n kẽ pʋgẽ wã n gomd woto ye. Neb n be n yɩɩd yãmba, neb n be n yɩɩd yãmba, sã n wa yaa yẽ goama, yaa bãmb rãmbã n na n lʋɩ taoor n gome. Ka yãmba n be poorẽ wã n na n maan n zẽkd koeesa tɩ yaa woto, tɩ yaa woto, tɩ yaa woto, tɩ yaa woto ne. Yãmb paooda yẽ soaba, yaa neb n be yaa b tʋʋm la yẽnda. Sã n wa yaa koe-yẽnda la b na n zẽke ned n tʋm tʋʋmde tɩ ka ta b raabo, b mi koɛɛga b na n zẽka modɛl ninga t'a ka pogl neda, t'a ka derãas ned vɩɩm. Yaa woto la tʋʋmdã. La fooga ka-koaada, yẽ wã soab gom tɩ Biibl n maan wotone, tɩ fo yik n loke n dɩk koorã wã n lʋɩ taoore, t'a sã n maan woto, fo na n maana wotone. Yẽ me na n lokame, neb a taabã me na n lokame. Donc, n be b dĩinã yiibã pʋga, wa tɩ lebga n wa zabre. Yẽnda, tõnd gɩdgda yẽnda. Tõnd gɩdgda yẽnda kẽeng wʋsgo, yaa bũmb sẽn ka le dogd n tʋme tõnd tẽngã pʋga. Tõnd dɩka na-kẽnere, ned sẽn na n yiis gomde, ned sẽn na n maan bũmbu, sã n ka bũmb sẽn na n kɩt nebã fãa wa zĩnd n gese a sõmdmã. Tõnd ka be yẽ soabã pʋgẽ ye. Ninka fãa tʋma tʋʋmã wa sẽn segde. Wʋ mam wa. Les personnes qui sont en train de travailler derrière nous, il s'agit donc de personnes qui se sont illustrées de façon négative dans leurs pratiques religieuses sur les réseaux sociaux. Et il faut le dire clairement, nous sommes dans un contexte où la cohésion sociale serait plus qu'un impératif. Les différences de culture, de croyances et de religion, qui sont des facteurs d'épanouissement, peuvent aussi être source de division lorsque les gens se mettent dans des comportements susceptibles de dresser les personnes les unes contre les autres. Et c'est pourquoi il faut rappeler les uns aux autres le respect des valeurs de la communauté. Et cela commence par des gestes simples. Savoir que de l'akeke, ça se vend ou ça se mange dans des plats et non dans une Bible ou dans un Coran. Refuser les discours de haine et de division. Saluer avec politesse et respect son voisin et participer aux initiatives communautaires. Ainsi, nous cultivons l'unité dans la diversité et nous faisons de notre très chère patrie un espace où chacun vit dignement et contribue au bien-être. Nous insistons que nous serons très sévères contre toute personne qui persisterait dans des comportements contraires à la solidarité, au respect mutuel et à troubler l'ordre collectif. Brigade Labal, un instrument civique de régulation sociale au service de la refondation nationale.